Hello guys, welcome back to my channel. Nang joto no aini channel wo phai kaham ya phai ou. Hing khe ang bangma video khe ya ang thanng ha, slái ya ni, khe sasu soru rao uchai ya khe ba. Hing khe tini khe ang ko chámung rao tui phai ha. Aini chámung bangma se, skang bu berma tui. Bo khe chatang souhmo, chakhui ha na, ching kau, ching kau broi khe. Bo khe matang, skang bu tepra souhmo, khe, bo khe mangso, bo khe laiphang lausi, khe, bo khe pingmo, khe keha mui phai tong ou, arphuh abo le chasi ya, khe tini khe ang bo bai no mai chánai, hing khe mai chá ni skang Isor ni thing yo ang sa uaingsouhma sai nai, khe sa nrao naising tong di. Khe paha prarthana. Khe, mukhe mui hai. Aini chámung sa item ka. One, two, three, four, five, six, seven. Seven khan, seven khan item bai ang taoh mai chánai. Khe, aro wo aini mui le phulkopi songmo bai, bo mata se. Bo khe laiphang, laiphang se bo, laiphang thamso hingmo. Khe bo khe pa aro aini samung brouh bai remo. Khe tini khe taoh khe ang bai no mai chánai. Taoh sarui ni chámung. Mai chá ya hing ye chung tongmo se. Arphuh bo chámung bangma mui, mui, mui kmung rao tong khe ba. Chási wano hing ye, mai sung mi. Chánai ma. Pino. Pino. Phulkopi. Oro muiya pho tong ou. Muiya khe ang chápai hing ni. Abo. Mkhui ba. Bura. Kuat mai ya. te waiha mai la phi se ang. Bo mangso bisni bai se chánai ha. Hai phaigra ya bo le. Bsa bangmo se, bsa sroh. Pho. Suru kho kha. Hoi. Hu. Suru kho ba ha. Phai ya hing ye ang le mai chá tong ja ha. Mui, mo chá tang rao. Mamba. Khe mai chápai ha. Ang bu kok suh chá la. Kenoi, ketham, kebroi, keba, kedouh, kesning, ketai, keskuh. Keskuh ong khe bsa thanng na la. Four, nine khan. Suh chá ha. Khe taoh ang video rao no pai ri na ha, joto no khakchang ha. Tata, bye bye.